Tangguang jo babateh, salam jo sambah ka Nabi. Ampun dimintak ka nan banyak, salam tatumpah ka nan rapek. Angku-angku, niniak mamak, angku ulama, niniak pandai, suluah bendang dalam nagari, unduk kanduang samo di dalam. Kami, Mak, anak randai Harimau Campo basasaran di Nagari Gawang, pimpinan Bapak Wali, dalam daerah Kacamatan Kubuang, dalam wilayah Kabupaten Solok, di lingkuang Alam Kubuang 13. Nan basuo nan bak sapanjang pituah urang, Mak, atai-atai sibungu atai lah tacacah. Jangguik ka lantai, namun manusia basipat gawa. Bamangkok sabab dek baitu, Mak. Nan basuo nan bak sapanjang pituah urang tuo-tuo kito, si cerek di tapi banda, kok rabah tolong tagakkan. Kami ketek jolong baraja, kok salah tolong ditujuakan. Banda urang kami bandakan, Mak. Banda lalu ka muaro. Kaba urang kami kabakan, Mak. Urang baduto kami tasatu. Nan takaba laki si Mawang, tuo jo diri Siti Jamilah. Asam Sudin anak nan ketek, Siti Darama anak nan gadang. Tanang-tanang dibuek ka malako, dibadak ambiak ka parahu. Tanang-tananglah dunsanak kasadonyo, randai bamulai bacurito. Ya Allah, randai dibuek. Randai sajalan jo.